parlato 'e vuje, ha ditto che site guagliune affidabili, ma io dico sempe arò ce stanno 'e sorde, 'e sorde fanno venì 'a vista 'e cecate. Ombè, il giusto guadagno rende l'uomo fedele. E chesto pure è overo. 'O specchio d'acqua 'e rimpetto 'o Monte 'e Procida, 'o cumannate vuje? Ombè, pure 'a lì c'hanna cercà 'o permesso. Penso ca Ciruzzo v'ha spiegato già tutte cose, ma io tengo 'o vizio che 'e cose l'aggia dicere in prima persona. È giusto accussì. 'O parlà ll'era fatto pe l'amice. A breve aggia fa arrivà na grossa quantità 'e cocaina d' 'o Messico e me serve na zona arò l'imma tenè annascosta e nu gruppo d'uommene che l'hanna proteggere. Ombè, si ve fidate 'e nuje, simmo 'e guagliune che fanno pe vuje. Pe quanto riguarda 'e guaragne, è na cosa che a me nun me piace parlà 'e solde. È na cosa che ne parlato cu sorema Maria, cu Ciruzzo e cu Felice. Sta bene.